Koj ntxhais no ces nws muaj txiv tuam me koob lwm me koob, ces nws muaj txiv cob txheeb os, ces muaj dab laug cob txheeb los, ces muaj nus tij os, ces muaj nus npawg os, ces muaj niam txiv thiab na. Tej zaum no ces koj tiav rau ces koj hais sawv daws ua tsaug, sawv daws ua tsaug tiav ces koj tias, chim ib tug me cawv ua txiv tuam me koob thiab lwm me koob nkawd tsaug, vim yog nkawd tuaj nyob hauv tsev no tuaj ua txiv tuam me koob, tuaj laj niam laj txiv ob tog hnub no thiaj tau tub tau nyab tau ntxhais tau vauv na, thiaj tau neej tau tsav, haus ib tug cawv ua nkawd tsaug. Ces haus ib tug tiag, haus ib tug ua txiv cob txheeb tsaug vim nws ua txiv cob txheeb ua niam ua txiv tuaj, nws tuaj muab lus nyiaj lus kub ntua tus ntxhais nrog tus vauv mus ua neej kom xyaum hauj xyaum seem ua ib tug tsaug thiab. Ces yog koj yuav ua ntxaus ces yeej muaj cov no txhua nrho li os. Wb tug me koob mas ua tau ua ke los tau na, tab sis mas cob txheeb ces nws muaj txiv cob txheeb nws muaj nws los, nus tij nus npawg nws muaj niam txiv. Tab sis xuaj laim ces sawv daws yeej cia tias wb ob tug me koob ib tug. Ces dab laug cob txheeb thiab nus tij nus npawg nkawd ib tug, niam txiv ib tug, ces yog peb tug lawm na yog. Ces ib tug ces ua kwv tij neej tsa tsaug txhua nrho xwb ces ua li xwb. Rau qhov no tsis muab ua ib leeg ib tug no ces ntau dhau. Ho yog koj ua tsawg tshaj no ces cia li wb ob tug me koob thiab niam txiv tag nrho peb cov tas neem no ib tug ua peb tsaug xwb. Ces ib tug ua kwv tij neej tsa tsaug kiag xwb ces tsum xwb. Nws dej cawv nyob ntawm koj siv lawm xwb, hauv yus tsev ces nyob ntawm koj xav. Koj ntsia tias ntxim cov neeg nyiam haus cawv ntau, yuav nyiam haus cawv thiab pab rau yeej nyiam ces koj cuab loj zog los tau. Yeej tsis muaj, haus ib tug cawv ua me koob thiab lwm me koob nkawd tsaug no los tau. Haus ib tug tom no ces ua txiv cob txheeb tsaug no los yeej tau. Ua me no ua dab laug cob txheeb tsaug no yeej tau na, koj ntsuas koj tsev neeg puas khov na. Ces thawj thawj tus ces yog ua tsaug tag nrho rau cov uas muaj tas niam nyob pem no, ces tus tom qab ces ua tsaug tag nrho kwv tij neej tsa sawv daws. Ua tsaug tag kwv tij neej tsa sawv daws. Ces koj hais kiag cov niag lus uas ua tsaug ntawd xwb seb peb tej tus tsis paub thiab lawm. Yog pua ntxhais no, pua ntxhais ces hais li ntawd xwb mas. Pua ntxhais ces haus cawv no ces tus me cawv no ces ua cov lus yuav hais no ces thaum lawv hais rov los, qhov no mas yog txheej xwm cawv mus xwb. Qhov no mas yog txheej xwm cawv xwb, ho yog thaum cov lus no ces cov no ces yog me koob nkawd txiv cob txheeb dab laug cob txheeb ces nus tij nus npawg ces no niam txiv mus tod ces yeej hais tib cov lus xwb. Yeej tias txiv tuam me koob, lwm me koob hais rau neb ob tug na, hnub no vim hais tias yawg no tus ntxhais ho tau mus yuav txiv, uas hais zej zog yeej txawm loj teb chaws txawm dab, tej kwv tej tij los sawv daws yeej coob coob ob peb tug. Ua los hais niag kab tshoob kev kos ces thaum tsis muaj chaw txib chaw siv ces tus twg los kwv tij sawv daws hais tias yeej txawj txawj. Tiam sis txog thaum muaj chaw siv chaw khaiv tej zaum no ces tus twg tus ho tias ua tsis tau, es thiaj vam neb ob tug ua kwv lossis ua tij, es vam koj tuaj txiv tuam me koob, koj tuaj lwm me koob, neb tuaj nrog peb niam txiv ob tog laj niam laj txiv laj tshoob laj kos. Tsam no tias tus tau nyiaj los nws tau, tus tau neeg los nws tau lauj, tus tau ntxhais tau vauv los tau, tau tub tau nyab los tau. Yog peb cov ua niam ua txiv txawj ua neej ces yuav npaj zoo pib deg pib cawv muaj zog ncauj hub ncauj xaws lauj, ib tug me tsiaj plaub txhais tes taw qhau li nphwv coj los ua neb tsaug mog. Tiam sis peb cov ua niam ua txiv ho xav loj los ua tsis tau, xav luaj ntug xu luaj nyug, xav luaj teb xu luaj zeb, ua tau me me tseem muab me qub nqaij qub hno qub dej qub cawv qaub coj los ua neb tsaug xwb los txhob tu siab nawb. Hais rau neb, peb ua kwv ua tij ua txiv ua tub nyob, kaj ntug rov tag kis xab teeb lwm hnub neb tsis muaj tub muab nyab qua los tseg, muaj tub muab nyab ntxhais qua, ho vam txog tsis txog peb cov kwv tij txiv tub los tseg ho vam txog. Peb tseem tsis txawj tuaj nrog neb ua neb tus txiv tuam me koob yuav mus yawb tshoob li zaum no los peb txheej kab siv yeem yuav tuaj ua neb tus txwj laug, mus saib tshoob saib kos tsis pub me plaub xo xaiv ncuj ntug kom sawv los yuam tau neb lub rooj tshoob nawb mog, es thov ua neb tsaug no xwb, hais ib fab no xwb los tau. Ho tog tom qab ces li ntawd tab sis mas paj tshoob ntsig kos hlav neb tej ntug zej xwb, ces yuav tsis pub kom plaub xo xaiv ncuj ntug yuam neb rooj deg, ces hais tib suam no xwb. Ces txiv cob txheeb lauj, ua no koj thiab lauj ua tsaug lauj, los tias hnub no koj yawg kwv lossis koj yawg tij laug khwb kav ntawm tus ntxhais ntawd lawm yus li cas? Tus yawg ntxhais ho tau mus yuav txiv no tias tij yug kwv tsawb kwv yug tij qua, hnub no thiaj vam koj tuaj txiv cob txheeb lauj, yuav tuaj vam koj tuaj muab me lus nyiaj lus txiaj lus ntsim rau tus ntxhais nrog tus vauv mus ua neej kom xyaum thooj xyaum seem. Es yog li no thiaj vam koj ua txiv tuaj ua txiv cob txheeb, yog li nyob li peb txawj ua neej ces yuav npaj kom zoo muaj ncauj hub ncauj cawv, me ib tug me tsiaj plaub txhais tes taw coj los qhaus li nphwv los ua koj tsaug thiaj tsim nyog. Tiam sis peb ho xav loj los ua tau me, ua tsis raws li lub me siab xav. Txawm muaj me qub nqaij qub hno qub dej qub cawv los ua koj txiv tsaug xwb os, txhob xav li cas na. Ua txiv ua tub nyob, koj tsis muaj chaw txib chaw hu los tseg, muaj chaw txib chaw hu yeej meem hu peb cov ua kwv ua tij ua tub ua kiv. Nyaj koj txib peb tag hnub los peb yuav tuaj pab koj tag hnub, txib tag hmo yuav tuaj pab koj tag hmo. Qhov peb pab tsis tau los no nyaj koj txiv yuav tsis tu siab, koj yuav tsis xav li cas na, mog thov koj tsaug. Txiv Cob Txheeb lauj, ua tsaug lauj. Los tias hnub no koj tus nkauj tus muam ces yeej los ua neej nrog koj yawm yij xyaum hauj xyaum seem lawm tiag. Hnub no yug tias muaj tub muaj nyab muaj ntxhais qua thiaj vam koj ua dab laug tuaj zaum nrov lub me rooj tshoob thaum pib kom txog rau thaum xaus lawm lauj. Vam koj me lo lus nyiaj lus kub lus txiaj lus ntsig es ntuas koj tus ntxhais nrog tus me vauv mus ua neej kom xyaum hauj xyaum seem nawb. Lub no rooj tshoob thiaj tiav log es ua koj tsaug. Yog peb cov niam ua txiv txawj ua neej ces yuav npaj kom muaj zoo ncauj hub ncauj cawv, ncauj hub ncauj xaws, ib tug me tsiaj plaub txhais tes taw qhau li nphwv los ua koj tsaug thiaj tsim nyog mog. Tiam sis peb xav ua loj los ua tsis tau, ua tau me me, muab me qub nqaij qub cawv, qub dej qub hno los ua koj dab laug tsaug xwb los txhob xav kev tu siab. Ua neej ua tsav nyob, ntshe koj ho txib tsis txog peb cov kwv tij txiv tub los tseg, txib txog koj txib tag hnub yuav tuaj pab koj tag hnub, txib tag hmo tuaj pab koj tag hmo nawb. Yam twg peb ho pab tsis tau los koj tu tsis nyog siab nawb dab laug nawb, thov ua koj tsaug xwb. Nus tij, ua tsaug thiab lauj. Tias hnub no koj tus muam ho tau sawv kev mus yuav koj yawm yij thiaj vam koj tuaj me nus tij mog, vam koj tuaj xa koj me yawm yij tus me muam kom mus dhau doj thoj dhau dawm nawb. Paj tshoob ces hais ntseg kev kos hais tiav es ua koj tsaug. Yog peb txawj ua neej ces yuav muaj ncauj hub ncauj cawv ib tug me tsiaj plaub txhais tes taw los ua koj tsaug. Tiam sis ho ua neej tsis xws luag, muab me qub nqaij qub hno qub nqaij qub cawv los ua koj tsaug xwb los koj txhob tu siab nawb. Tab nim me yug ces hais tsaug yug rau thiab. Ces npawg los hais tib yam na, ces niam txiv los tib yam xwb. Ces niam txiv na ua tsaug thiab. Yus hnub no yawg no tus ntxhais ho tau sawv kev mus ua neej mus yuav txiv thiaj vam koj niam ua txiv tuaj lav tshoob lav kos los ua niam ua txiv tuaj nyob qhov no. Tsis hais tus hlob tus yau los ntsia ntsoov koj xwb es muaj koj nyob rau qhov no, muaj lub chaw ntshai tshoob kos thiaj ua yooj yim ua tsis nyuaj es thiaj tsheej tshoob tsheej kos thiaj tau tub tau nyab tau ntxhais tau vauv lawm nawb es ua koj txiv tsaug. Yog txawj ua neej ces yuav muaj zoo pib deg pib cawv ncauj hub ncauj xaws ib tug me tsiaj plaub txhais tes taw los ua koj tsaug. Tiam sis peb cov ua kwv ua tij xav ua loj los ua tsis tau, ua tau me me, muab me qub nqaij qub cawv qub dej qub hno coj los ua ib tug yawg ntxuag pub rau koj khaws ua koj tsaug xwb los koj txiv txhob tu siab. Ua txiv ua tub nyob ces txoj kev sib hlub, koj txib peb tag hnub los yuav tuaj pab koj tag hnub, txib tag hmo yuav tuaj pab koj tag hmo nawb. Es yam twg peb ho pab tsis tau los koj txiv yuav tsis tu siab nawb mog, es thov ua koj tsaug nawb, es muab tsis los hu peb thiab. Tso tseg. Cov tag niam hauv tsev ces tsuas hais tsawg xwb.